Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal Mukarram Al Ustadz Zainal Arifin, sè dâri, atau yang dari Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bangkalan, kemudian para pengurus lapas yang sangat saya hormati, bân sadhâjâ. Bâdâ sè ta' onèng jhâ' Madhurâ ta' èngghi? Onèng sadhâjâ. Onèng sadhâjâ ta' èngghi? Tako' bâdâ sè orèng Solo nèka kan bisa. Padâ saè sadhâjâ ta' èngghi? Alhamdulillahirabbil alamin, tan-tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, warga lapas sè bâdâ è tempat ka'dinto, sadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Alhamdulillah, pertama-tama tentunya kita patut, bahkan wajib ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sampè' dhâttik samangkèn ka'dinto ghi' èkasokanè bhâghus sareng Ghustè Allah, di antarana sèttong kita èpadâpa' dâ' ka bulân Ramadan polè, ngghi. Èpapangghi sareng bulân pasa polè, sè moghâ mandhâr bisa adâpa' polè ka bulân Ramadan selanjutnya. Tentunya dalam keadaan yang berbeda. Mungkin panjhennengngan la bisa apolong sareng keluargana è tempat masing-masing sadhâjâna. Amin. Sè kapèng duwâ', yang tidak boleh kita lewatkan dalam setiap harinya, selain memanjatkan puja dan puji syukur dâ' Ghustè Allah, èngghi ka'dinto asholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè moghâ mandhâr sadhâjâ hadirin sè bâdâ è tempat ka'dinto, kita sè setiap sore disuguhi dengan pengajian-pengajian, hadir dâ' majlis ilmu, akan sesuai kalabân ponapa yang disabdakan Rasul, "Man hadhara majlisal ilmi fi Ramadan, a'tahullahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Sapa orèng sè hadir dâ' majlis ilmu neng bulân pasa, maka Ghustè Allah bhâkal aparèng setiap tèngka'an soko padâ bân ghânjhârân ibadah abiddhâ sataon bhenteng. Dhâddhi sampèyan dâri kamarra karè ngètong bârâmpa tèngka' ta' èngghi? Mon lèma tèngka' berarti 5 taon ibadah ghânjhârân. Saarè nèka. Molèna èbitong laèn polè. Moghâ-moghâ sadhâjâ ètarèma bân Ghustè Allah. Kita akan mengikuti sore ini kajian kitab Risalatul Muawanah tentang, kenapa, Ustaz? Fadilah. Oh, fadilah Al-Qur'an. Fadilah Al-Qur'an, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, kita simak bersama kajian-kajian dari beliau. Mungkin mangkèn bâdâ hal-hal sè parlo ètanya'aghin setelah kajian, ngèrèng èyatorè dâ' para ajunan sadhâjâ. Maka kepada yang terhormat Al Ustadz Zainal Arifin dari Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bangkalan, bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin tor ahormataghin sadhâjâ para tarètan, para jemaah kajian neng sore mangkèn, jhughânan dâ' Al-Mukarram Ustadz Khozin sè ampon membuka majelis ka'dinto. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ amojhi tor asokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghi' kaparèngan nikmat sè berupa sehat ka'dinto, saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sadhâjâ bisa ngalaksana'aghi ibadah sè sanget rajâ, ghânjhârânna èngghi ka'dinto ibadah bulân Ramadan. Bulân Ramadan ka'dinto merupakan sala sèttong keistimewaan sè cuman èkaandi' sareng ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Sè ka'dimma ummat-ummat sebelum ka'dinto, ummat-ummat Nabi sè laèn, ka'dinto ta' andi' keistimewaan sè anyama bulân Ramadan. Anapa bulân Ramadan ka'dinto mè' sangat istimewa? Èngghi lantaran è bulân ka'dinto sadhâjâ amal kabhâghusân ghânjhârân nèka dilipatgandakan, bân dhusa-dhusa ka'dinto èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi sè ampon disabdakan sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli alaihi. "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Pasèra orèng sè apasa è dhâlem bulân Ramadan, maka sadhâjâ dhusa-dhusana ka'dinto bhâkal èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ termasuk kadhâbuwân ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, selanjutnyaèpon berkaitan kalabân kajian kita neng sore ka'dinto, langsung bisaos bhâdhân kaulâ bhâkal maosa sala sèttong bab è dhâlem kitab Risalatul Mu'awanah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, wa yanbaghi an yakuna laka wirdun min tilawatil kitabil azizi tudawimu ala qiraatihi fi kulli yaumin wa lailatin. Èngghi ka'dinto seharusnya, selayaknya, semestena bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto ghâdhuwân wiridan, andi' rit-wiridan sè èmaos, èngghi ka'dinto Qur'an yang dibaca sabbhân arè, sabbhân malem. Ka'dinto. Wa adna dzalika an taqtasira ala juz'in, fayakunu laka fi kulli syahrin khatmatun. Bân palèng rendahnya, palèng dhemmangnga wiridan Qur'an ka'dinto, seharusnya bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto saarè bisa ollè sajuz. Sehingga manabi sabulân ka'dinto bisa khatam satu kali. Ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng para ulama. Ghi manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mungkin abâberrâ' lagi. Tapè manabi neng bulân pasa bisa, kan? Bisa. Manabi lo' kowat saarè sajuz, èngghi ngorangè satengnga juz. Ta' kowat jhughân, èngghi coba salembâr. Ta' kowat jhughân, satengnga lembâr. Ta' kowat jhughân, ghi coba nyarè sorat-sorat napa sè apal, ngghi. Apal Kulhu, ghi maos Kulhu. Apal An-Nas, ghi maos An-Nas. Intinya, dâlem saarè samalem jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ta' maos Qur'an. Ka'dinto jhâ' sampè'. Kemudian èlanjuttaghi, "Wa a'la dzalika an takhtima fi kulli tsalatsati ayyamin." Manabi sè bhâghus ka'dinto, jhâ' sakènga bisa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sabbhân tello arè bisa hatam sakalèyan. Jhâ' sakènga bisa. Ghi, cuman ka'dinto mon sampè' bâdâ orèng sakadhi ka'dinto, ghi tantona nèka ta' èraguwaghi polè, ka'dinto masthèna sala sèttong wali dâri wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna akadhi sè ampon ècarèta'aghi sareng para ulama, Imamuna Asy-Syafi'i, ngghi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kan panganut madhab Syafi'i. Cara soladda, cara pasana, cara wudu'na, cara nikah, cara melakukan ibadah ka'dinto noro' dâ' madhab Imam Syafi'i. Ècarèta'aghi bahwa Imam Syafi'i ka'dinto Manabi di luar bulân pasa, ka'dinto bisa hatam sabbhân arè. Sabhâligghâ, manabi neng bulân pasa, Imam Syafi'i ka'dinto bisa hatam sabulân ka'dinto 60 kalè hataman. Berarti saarè bisa hatam du kalè. Itu luar biasa. Ghi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, manabi lo' bisa, èngghi ngèrèng. Sè penting ghellâ' dâlem saarè samalem jhâ' sampè' ta' maos. Kanjeng Nabi sareng Malaèkat Jibril ghi' saka'dinto jhughân. Atadarus istilaèpon manabi ca'èpon rèng mangkèn. Saling membaca Al-Qur'an. Utamaèpon è dâlem bulân Ramadan. Karena ponapa ibadah manabi è dâlem bulân Ramadan ka'dinto tentunya harus kita tingkatkan, sebab pahala jhughân dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, wa'lam anna li qiraatil Qur'ani fadlan 'aziman. Parlo èkaonèngè sareng ajunan sadhâjâ bahwa maos Qur'an ka'dinto memiliki keutamaan yang sangat besar. Wa atharan fi tanwiril qalbi kabiran. Kajhughânan maos Qur'an ka'dinto bisa menyinari, bisa maddhângin dâ' atèna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana manabi panjhennengngan ka'dinto ghâdhuwân karowedhân, teppa' sompek, nèka pabânnya' maos Qur'an. Karena Qur'an ka'dinto nur, cahaya. Orèng manabi atèna petteng nèka bhâkal sompek karena mungkin jarang maos Al-Qur'an. Mangkana pabânnya' maos Qur'an sopajâ atè ka'dinto paddhâng, sehingga karowedhân-karowedhân ka'dinto bisa èlebbhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ibadati ummati qiraatul Qur'ani." Èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, palèng otamana ibadana tang ommat èngghi ka'dinto maos Al-Qur'an. Dhâddhi Qur'an ka'dinto termasuk salah satu ibadah sè palèng utama. Napa polè manabi è bulân Ramadan. Ghi kalerressan kaulâ ghellâ' maso' ka'dinto, alhamdulillah. Bâdâ teppa' sè teppa' maos Qur'an è ka'dinto. Ghi alhamdulillah, ngghi. Moghâ sadhâjâna makè kaulâ la onèng padâ maos Qur'an sadhâjâ. Amin. Wa qala Aliyun karamallahu wajhah. Bân Sayyidina Ali adhâbu, "Man qara'al Qur'ana wa huwa qa'imun fis sholati, kana lahu bi kulli harfin mi'atu hasanatin." Pasèra orèng sè maos Qur'an è ka'dimma orèng ka'dinto è bâkto asholat, asholat dalam keadaan berdiri, dalam keadaan manjheng sholat, pas maos Qur'an, maka setiap huruf ka'dinto ghânjhârânna 100. Setiap huruf. Nabi bismillah, bismillah. Ba, sin, mim, alif, lam, lam, ha. Ini kalau sanapa? Tinggal kalèyaghi. Sehuruf 100. Nèka manabi asholat manjheng, ngghi. Kemudian, wa man qara'ahu wa huwa qa'idun fis sholati kana lahu bi kulli harfin khamsuna hasanatan. Manabi orèng maos Qur'an dalam keadaan asholat, tapè sholat ghellâ' ju'-toju', mungkin karena lo' kowat naddhek pas asholat ju'-toju', maka ghânjhârân maos Qur'an ka'dinto setiap huruf 50. Saparona, ghi, karena toju'. Selanjutnya-pon, wa man qara'ahu wa huwa kharijus sholati wa huwa ala tahiratin kana lahu bi kulli harfin khamsun wa isruna hasanatan. Bân pasèra orèng sè maos Qur'an di luar sholat, di luar sholat, bânnè teppa'na sholat, tapi dalam keadaan suci, ghi, andi' wudu artèna, maka setiap huruf ka'dinto èghânjhâr sabânnya' 25. Wa man qara'ahu qara'ahu wa huwa ala ghairi tahiratin, kana lahu bi kulli harfin asyru hasanatin. Bân pasèra orèng sè maos Qur'an è lowar solat dalam keadaan tidak suci, lo' andi' wudu, bânnè nyeddhing Qur'an, ghi, maos Qur'an. Maos Qur'an ka'dinto lo' kodhu negghu' Qur'an. Enga' sampèyan maos Qul Hu kan lo' kodhu negghu' Qur'an. Maos An-Nas, Al-Falaq kan lo' kodhu negghu'. Lah, maka nèka dalam setiap hurufnya èghânjhâr sareng Pangèran sabânnya' 10 ghânjhârân. Manabi maos ghi' negghu', maka nèka laèn polè ghânjhârân. Ghânjhârân sè negghu', ghânjhârân sè nèngalè, laèn polè. Dhâddhi ghânjhârân sèng-masèng. Lah, nèka sadhâjâ sè èjellassaghi ghellâ' ka'dinto, itu semuanya di luar bulan Ramadan. Apa polè samangkèn ka'dinto adalah bulan Ramadan. Pas sanapa ghânjhârân? Nèka maka akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa jadi setiap huruf ka'dinto mong ghellâ' 100. Bisa jadi setiap huruf sampè' 700. Maka nèka merupakan keutamaan sè coma èkaandi' sareng ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ommat Kanjeng Nabi ka'dinto, ta' ènggi, orèng nè'-kènè' omorra dâ'-pandâ', ta' ènggi. Cuman ghânjhârèpon bisa makala ka ommat-ommat terdahulu sè bâdâna ghi-tèngghi, omor jhâng-lanjhâng. Ommat lambâ' ka'dinto ghi bisa sampè' omor 1000 taon, ta' ènggi? Atosan taon. Manabi samangkèn kan bhunten. 60 taon ghi la para' sorghâ nèka. Siap-siap la semmo sore aja. Bahkan ghi bânnya' sè lo' sampè' dâpa' 60 taon. Tapè secara ghânjhârân, insya Allah bisa makala ommat-ommat terdahulu. Apa polè è dâlem bulân Ramadan ka'dinto bâdâ sè anyama Lailatul Qadar. Ghân bulân Ramadan saos ampon luar biasa, ghi ètambâi sareng Pangèran kalabân bâdâna Lailatul Qadar. Bilâ Lailatul Qadar ka'dinto, ghi wallahu a'lam. Nèka rahasiana Pangèran. Mangkana, mèlan dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng sabbhân arè, sabbhân malem, jhâ' sampè' ghâ'-pegghâ' sè anyama adzikir, sè ka'dimma dzikirân ka'dinto bisa berupa maos Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Salanjutèpon, "Wa iyyaka ayyakuna himmuka fi tilawatika maqsuran 'alal iktsari minha duna tadabburin wa tartilin." Cuman, walaupun ghellâ' èjellassaghi bahwa maos Qur'an ka'dinto pahalanya sangat luar biasa, tapè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem maos Qur'an ka'dinto jhâ' cuman hanya mementingkan banyaknya bacaan saos tanpa adanya tadabbur dan tartil. Napa sè maksod tadabbur? Èngghi ka'dinto ngen-ngangen dan berusaha memahami artè dâri Qur'an ka'dinto. Qul huwallahu ahad. Katakan, Allah itu satu. Kan, ngghi. Insyaallah, onèng kabbhi nèka, soal bâdâ nyanyina, kan. Kan, ngghi. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Dan nèka berusaha memahami ka'dinto. Nah, ketika bâdâ ayat-ayat ka'dinto, ngghi, pasajân khusyuk samaos. Jadi, sareng ulama ditekankan, bânnè ghun cuman karo pabânnya' maca, mon bisa, mon bisa, ghânèka tadabbur, berusaha memahami kandungan Al-Qur'an. Wa 'alaika idza talauta bit tadabburi wat tafahumi wasta'in 'ala dzalika bit tartili wat tarassuli. Wahdur fi qalbika 'azmatal mutakallimi subhanahu wa ta'ala. Nah, dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ketika membaca Al-Qur'an, berusaha memahami kandungan Al-Qur'an, bisa caranya dengan tartil. Artèna tartil ghellâ' maos Qur'an jhâ' peceppet. Bânnè akadhi orèng hataman. Manabi orèng hataman nèka kan hadir, agak cepat. Manabi cepat nèka sulit untuk bisa memahami kandungan Al-Qur'an. Tapi manabi maos tartil, alaonan, sambi ngen-kangen lagi. Kèlo'an apa? Saè lagi. Nah, manabi misal terro onènga pas neggu sambi maos terjemahan, kèlo'an apa? Cuman tè-ngatè. Jhâ' sampè' dipahami dengan pemahamannya sendiri tanpa bersandar pada pemahaman dari para ulama. Dhâddhi usaha'aghi manabi misal paneggu terjemahan, ghi manabi nga' kulhu, ghi insyaallah lèlo' kèra sampè' andi' pemahaman sè nè-bânnè. Nah, tako' neng ayat-ayat sè laèn yang memerlukan pemahaman penjelasan dari para ulama, ghi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu ngajhi. Kodhu ngajhi dâ' para ulama ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annaka baina yadayhi taqra'u alaihi kitabahu alladzi amaraka fihi wa nahaka wa wa'adaka wa wasaka. Kajhughânan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kodhu merasa, kan? Merasa bahwa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto maos dhâbuna Pangèran è ajunna Pangèran. Artèna selalu ètengalè sareng Pangèran, selalu diawasi sareng Pangèran. Di mana dalam firman-firman ka'dinto terdapat perintahnya Allah, terdapat larangannya Allah, terdapat nasihat dan mau'izah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, ca' Madhurâna, pohoso'. Pohoso'. Wa kun inda qiraati ayatit tauhidi wat tamjidi mumtali'an bil ijlali wat ta'zimi. Nah, manabi mangghi ayat-ayat sè ajhellassaghi tauhid, enga' ghellâ', "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Maka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu merasa mengagungkan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasa bahwa abâ' ka'dinto sobung pa-napana. Abâ' ka'dinto ghi ibarat sebutir pasir, ten, dibandingkan dengan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Wa inda qiraati ayatil wa'di wal wa'idi mumtali'an bir raghbi war rahbi. Kemudian manabi teppa' maca ayat-ayat tentang janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa mon orèng alako bhâghus, bhâkal parèng ghânjhârân, bhâkal maso'a sowarghâ. Sè ka'dimma sowarghâ ka'dinto, ghi, bâdâ bidadari, ta' ghi? Nèka pon sowarghâna kaulâ sareng panjhennengngan. Jadi, ada bidadari, ada sungai-sungai yang mengalir, yang mana sungai ka'dinto ibarattaghi rasana lebih manis dari madu, lebih putih dari susu. Alhasil, kenikmatan surga ka'dinto, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara fil qalbi. Kenikmatan sè ta' toman èpèrèng, ta' toman ètengalè, bân ta' toman bisa èbâjângaghi, sakèng dhâri nikmat. Nah, maka ketika mangghi ayat-ayat kadhi ka'dinto, parasaan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kodhu ngarep. Berharap, "Ya Allah, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ollèya ka'dinto." Sabhâligghâ, manabi bâdâ ayat-ayat tentang ancaman, "Oh, mon orèng alako maksiat, bhâkal èsèksa sareng Pangèran. Oh, mon orèng alako maksiat, bhâkal maso' naraka." Lah, nèka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu patako'. Nah, itu. Nèka tata cara atau adab di dalam membaca Al-Qur'an. Kemudian, "Wa'lam annal Qur'ana huwal bahrul muhitu, wa minhu tastakhriju jawahirul ulumi wa nafaisul fuhumi." Bân kajhughânan parlo èkaonèngè bahwa Qur'an ka'dinto merupakan sumber daripada ilmu pengetahuan. Dhâddhi, sadhâjâ ilmu pengetahuan ka'dinto bersumber dari Al-Qur'an. Nah, cuman sè bisa menggali ilmu dari Al-Qur'an ka'dinto, ghi tantona para ulama, para cendekiawan muslim. Mangkana èdhâbuwâghi, ngghi, ècarèta'aghi bahwa Syekh Romdon Al-Buti ka'dinto, Allahummaghfir lahu. Setiap membaca Al-Qur'an pasti menemukan ilmu baru. Oke, karena beliau mufassir dan paham terhadap kandungan Al-Qur'an. Manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ghi mungkin belum sampai ke tingkat ka'dinto, ghi, tapè dâ' remma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sè terro bisa ngalampa'aghi dâ' lampana para ulama, para solihin, para auliya, bân para nabi ka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèrana ka'dinto sè bisa èsampayaghi sareng bhâdhân kaulâ. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ messen dâ' ajunan sadhâjâ bân dâ' bhâdhân kaulâ dhibi', ngèrèng sempatkan lagi, ngèrèng mumpung bulân ka'dinto bulân Ramadan, bulan yang sangat istimewa, dan syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Ini kan la kala bulân Qur'an. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan jhâ' sampè' ghâ'-pegghâ' maos Qur'an. Bân sè ta' kala penting jhughân, manabi malem jhâ' loppaè kaangghuy solat tarawih lagi. Karena di dalam hadis lain èjellassaghi, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Pasèra orèng sè ibâdâ è malem bulân Ramadan, ghi sala sèttong cara dengan solat tarawih ka'dinto, maka dhusa-dhusana ka'dinto bhâkal èsapora'a dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ dâ' ka ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, sèbu pangapora, bân akhiran dâri bhâdhân kaulâ, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kosongan, tapi ini ke èbâtesi karena kemarin itu penutupan. Oh, ini kalau anak. Kan itu? Oh, itu. Sadhâjâ para tan-tarètan, manabi mungkin dari keterangan tadi tentang fadilahnya Quran, ada yang perlu ditanyakan? Ngèrèng, èyatorè. Oh, èyatorè, oke. Terima kasih, Pak Yai, waktu yang diberikan kepada saya. Saya tertarik dua hal tadi, apa yang disampaikan oleh Pak Ustaz, bahwa fadilahnya Al-Quran itu, membaca Al-Quran bisa menerangi hati yang bingung kayak apa, apalagi di penjara ini bingung terus setiap hari. Iya, iya. Sebenarnya bingung. Itu. Terus yang kedua, isi surga, di antaranya itu ada sungai, bidadari. Itu kan bisa memotivasi kita ya, Pak, ya. Betul, betul. Artinya buat apa di dunia ini cari si rambut-rambut pirang? Toh besok di dunia, iya, akhirat besok akan diberi bidadari yang cantik. Akan lebih pirang lagi gitu. Itu lebih pirang lagi. Nah, yang saya tanyakan begini. Iya. Ada dua hal. Ini saya pribadi, ketidakmengertian saya pribadi. Ini hanya, saya tahu hanya casingnya saja. Casingnya. Karena saya setiap berdoa, apakah salah apa tidak, saya juga tidak tahu. Ya Allah, kalau ibadahku ini diterima, puasaku ini diterima, aku hadiahkan kepada almarhum ayah saya. Begitu saja. Nah, malam Lailatul Qadar itu kan kita tahu casingnya saja, Pak Yai. Lebih baik ibadah dari 1000 bulan. Oh. Nah, itu. Nah, ini bagaimana pengertian? Mungkin ada fadilahnya dari 1000 bulan itu bagaimana? Nah, itu. Apakah bisa dibagi dengan nenek saya? Apa bagaimana? Ini kan kita tidak pernah tahu. Hanya dia kan dengar. Nah, lebih baik dari 1000 bulan gitu aja. Nah, yang nomor dua, Pak Yai, ini juga saya tidak paham juga masalah di luar konteks Ramadan, masalah puasa Daud. Nah, selama ini Rasulullah hanya diberikan oleh Pak Yai, Pak Yai, puasalah Nabi Daud, itu juga baik. Nah, apa sih di dalam fadilah itu, di puasa Daud itu? Nah, karena saya juga suka yang bidadari, seperti istighfar aja. Di antaranya, kalau membaca istighfar aja akan diberikan 80 bidadari. Wah, saya motivasi. 80, Pak Yai. 80. Ah, itu. Mungkin itu yang saya tanyakan, Pak Yai. Terima kasih. Alhamdulillah. pertanyaannya sudah kelas ustadz sebenarnya. Kelas kiai ini, Kak. Kelas kiai, ya? Kelas kiai. HK, saya HK. Kalau panjenengan kan nggak HK, ngaji saya HK, hampir kiai. Oh, hampir kiai. Ya, gimana, Ustaz? Langsung. Pertama, apa pahalanya Lailatul Qadar itu 1000 bulan itu bisa dibagi-bagi, nggih? Ya. Ya, yang kedua, di luar itu apa sih namanya itu? Tentang puasa Daud. Oke, mator sakalangkong. Pertama, tentang Lailatul Qadar ka'dinto. Dhâddhi, asal mula bâdâna Lailatul Qadar ka'dinto, Kanjeng Nabi ka'dinto pernah acarèta dâ' para sahabat, berkisah bahwa ada kisah seorang ahli kitab kan, dari umat-umat terdahulu ka'dinto, yang mana beliau ini tidak pernah bermaksiat kepada Allah selama 70 tahun. Kalau malam dia beribadah, kemudian kalau siang dia itu jihad fisabilillah sambil berpuasa. Maka mendengar cerita ka'dinto, para sahabat merasa iri. "Aku cè' bhâghus, ya, Tan. Apolowan taon ta' toman amaksiat ka Pangèran, mon malem ibadah, siang jihad fisabilillah sambi apasa." Maka umat Kanjeng Nabi, para sahabat sè bâkto ka'dinto mèrengngaghi pangajiân Kanjeng Nabi ka'dinto, èngghi mènta, "Manabi kita kadhi napa, Kanjeng Nabi? Ta' bisa berarti andi' amal sè bhâghus nganè." Nah, maka kemudian dari cerita ka'dinto lahirlah, muncullah sè anyamana Lailatul Qadar. Jadi, nèka merupakan hadiah, keistimewaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka toron sè anyama ayat Al-Qadar ka'dinto. Kan? Maka toron sè anyama ayat Al-Qadar. Oke, maka kan èdhâbuwâghi, "Khairum min alfi syahr." Oke, karena dari cerita ka'dinto awal mulanya. Oke, maka pahalanya, oke, èjellassaghi ka'dissa'. "Khairum min alfi syahr." Beribadah di Lailatul Qadar ka'dinto lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik. Mon 1000 ka'dinto kan mon èbâgi sekitar sanapa? 83 taon lagi, manabi ta' kalèro. Oke. Napa pahalanya bisa dibagi? Kènè kan tergantung niatta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Karena ki doa kita kepada siapapun, nèka dâpa'. Dâpa'. Misal, adu'aaghi rèng seppo, ki ghânjhârânna dâpa' ka rèng seppo. Adu'aaghi emba, dâpa' ghânjhârânna ka emba. Di Lailatul Qadar ka'dinto kan samalem tadi, sampè' kalowar fajr kan. "Salamun hiya hatta matla'il fajr," kan sanèka. Samalem sampè' kalowar fajr. Ki mangkana bâbânnya', cuman karena ta' onèng lagi. Dhâddhi bân malem la du'aaghi kabbhi keluargana. Bisa. Ki. Pak, bisa didoakan semua keluarganya. Kakeknya, neneknya, yang sudah meninggal, yang masih hidup, didoakan semua. Nah, kemudian tentang puasa Daud. Dijelaskan di dalam Al-Qur'an, ngghi, bahwa pasa ka'dinto, ngghi, "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Kita diwajibkan berpuasa sebagaimana umat-umat terdahulu. Dhâddhi, bânnè karo kita, kewajiban puasa ka'dinto juga diwajibake dâ' umat-umat sebelum kita, agar kita bertakwa. Èngghi tojjhuna, èngghi cuma sèttong, karena pasa ka'dinto merupakan salah satu daripada rukun Islam, èngghi tantona ka'dinto merupakan sarana beribadah melakukan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara fadilahnya ghi bânnya' tantona, termasuk menahan hawa nafsu. Èngghi. Sopajâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bisa nyegghâ dâ' sè anyama kamaksiatan-kamaksiatan. Selain dari ka'dinto, pahalanya ghi la jelas. Mon ujung-ujungnya ghi maso' sowarghâ. Nah, sowarghâ ka'dinto kan akat-tingkat. Nah, ècarèta'aghi ghi dâlem Qur'an, bâdâ bidadarina, ca'èpon ghellâ' ta' èngghi. Bâdâ sungai dan semacamnya, buah-buahan dan semacamnya. Sekali makan, salanjhângnga ta' arjhâng polè. Salanjhângnga ta' lapar polè. Dârina nyaman. Nah, cuman perlu èpahami juga, kenikmatan-kenikmatan sè akadhi ka'dinto yang digambarkan di dalam Qur'an ka'dinto, itu kenikmatan-kenikmatan sè lakar sengaja èberri' dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna dâ' napa? Nèka gambaran sorghâ untuk orèng-orèng awam akadhi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Nah, tapè mon sowarghâ sè èkoca' sowarghâ Firdaus, lebbi nèka nikmatta polè. Napa? Karena nikmat sè palèng nikmat è sowarghâ nèka bisa nèngalè dzâtta Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka sè èkasajjhâ, nikmat sè èkasajjhâ sareng para walina Allah, para nabbhina Allah. Nah, mon rèng awam kan lo' paham apa nikmat ajhâlânna Pangèran. Makanya beri gambaran sè laèn, sè maso' akal nèka lho. Mon kita kan, ya, rèng binè', nikmat kan dâ' nèka. Ibaratnya bidadari. Sè ta' toman haid ngghi. Manabi rajhi kaulâ sareng panjhennengngan kan, mon la dâpa', nah, lo' bisa. Mon teppa' yetap, lo' nèng ngangghuy kan dâ' nèka. Nah, tapè manabi bidadari ka'dinto, sala lo' toman parabân malolo. Èngghi. Dârina potè bidadari nèka mon ngènom, sampè' seakan-akan terlihat, kan. Adâ', lo' osa skincare nèka, lo' osa bâlânjhâin. Mon nè-binè' è dhunnya sè terro raddhinna, waduh, larang nèka. Salon, rebonding, skincare. Mon bidadari lo' osa. Glowing nèka. Glowing dari sononya. Ghi barangkali saka'dinto sè bisa èjâwâbbhâghi. Mator sakalangkong. Mungkin karena waktunya terbatas, ya. Mungkin kapan-kapan kita bisa tapangghi polè. Yang jelas, moga-moga apa yang disabdakan Rasul, Nabi Musa itu pernah ngiri, Mas, sama kita. Sama Nabi Muhammad, sama umatnya Nabi Muhammad pernah iri. Karena Rasulullah pernah bilang, Allah bilang pada Nabi Musa, "Aku berikan dua cahaya, a'taitu nuraini, kai la yadurruhum dzulmatani." Engko' jiyâ beri, saya memberikan dua cahaya kepada umatnya Muhammad agar mereka selamat dari dua kegelapan. Nabi Musa nanya, "Wa ma tilka ya Rabb?" Apa itu ya Allah, yang diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad? Yang pertama, nurul Quran, cahayanya Quran. Nomor dua, nuru Ramadan, cahayanya bulan puasa. Supaya selamat dari apa? Dua kegelapan. Apa dua kegelapan, ya Allah? Satu, zulmatul qabri, gelapnya kubur. Nomor dua, zulmatu yaumil qiyamah, gelapnya hari kiamat. Jadi semoga dengan kita mengkaji fadilah Quran tadi itu yang paling penting ini. Sampean sudah sampai pada taraf keyakinan bahwasanya nikmat itu bukan hanya di dunia, tapi di akhirat akan dapat nikmat. Termasuk ketika di kuburan nanti kita panjenengan sadhâjâ akhir odi' bâdâ è dhunnya, moga-moga èpasèdhâ dalam keadaan husnul khotimah. Jadi orang yang bagus, karena tidak selamanya orang jelek itu akan menjadi jelek. Panjenengan bâdâ è ka'dinto bukan berarti lebih jelek dari dhân kaulâ. Dhân kaulâ yang bertitel kiai, bertitel ustad bukan berarti lebih baik dari panjenengan. Cuma aib kaulâ ghi' ètotop bân Ghustè Allah. Aib saya masih ditutup oleh Allah sehingga saya tidak ketahuan. Panjenengan diistimewakan oleh Allah, di dunia sudah ditampakkan, mungkin akan menjadi sebab èsepora alako sampè' bâdâ è akhirat. Moga-moga kita kita sadhâjâ èparèngana husnul khotimah, ngghi. Sèdhâ dâlem kabâdâ'ân pagghun Pangèran dâ' Allah, pagghun anabbhi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yang didapatkan dari tadi semoga menjadi ilmu yang bermanfaat dan berbarokah. Amin, Allahumma amin. Sekian dari kami, dari Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bangkalan. Jika ada hal-hal yang kurang berkenan di hati bapak-bapak sekalian, abdhina nyo'ona sapora kalabân agungngèpon pangapora. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.